Пысӑк йыша пуҫтарнӑ зарядкӑсӑр пуҫне иртнӗ шӑматкун Шупашкарта тата тепӗр сумлӑ мероприяти иртрӗ. 137 спортсмен хӑвӑрт утассипе Раҫҫей Кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗ. Вӗсен хушшинче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрӗсем улттӑн, пӗтӗм тӗнче шайӗнчисем 13 спорт ӑсти пулчӗҫ. Шупашкара шӑматкун пирӗн ҫӗршыври 13 регионтан хӑвӑрт утакансем килнӗ. Мордва, Удмур, Челябинск, Ярославль, Новосибирск, Пенза, Кострома, Иваново, Кемерово, Свердловск тӑрӑхӗсенчен тата Мускавпа Питӗр хулисенчен. Вӗсен хушшинче Бразилирен те пӗр атлет. Хӗрӳллӗ ӑмӑрту Атӑл шыв кукри патӗнче ирхине 8 сехетре пуҫланчӗ. Чи малтан 23 ҫултан ҫамрӑк йӗкӗтсем хӑвӑрт утма талпӑнчӗҫ, 35 ҫухрӑма. 5 минутранах хӗрсем те вӑрӑм ҫула тухрӗҫ. Ҫамрӑк пикесен 5 ҫухрӑм ҫеҫ утма тӳр килчӗ. Ҫур сехетрен 10 ҫухрӑм ҫул утмашкӑн юниоркӑсем тухрӗҫ. Ҫавӑнпа та уявӑн савӑнӑҫлӑ уҫӑвӗччен медальсен ҫичӗ комплектӗнчен виҫҫӗшне выляса ӗлкӗрнӗ те. Вӗсене Чӑваш Республикинчи физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников саламларӗ. Унсӑр пуҫне спортсменсене хавхалантарма Пӗтӗм тӗнчери хӑвӑрт чупасси енӗпе ҫӑмӑл атлетикӑн пӗрлешӗвӗн комитечӗн председателӗ Маурицио Дамилано сӑмах хушрӗ. Эпӗ Шупашкар хулине иккӗмӗш хут килетӗп ӗнтӗ. Манӑн кунта питӗ нумай юлташсем пур. Вӗсен хушшинче паллӑ ҫӗнтерӳҫӗсем те самай. Вӗсемпе эпӗ тачӑ ҫыхӑну тытса тӑратӑп. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул пулакан Раҫҫей чемпионатӗнче эпир сирӗнпе тепӗр хут тӗл пулӑпӑр. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Тавтапуҫ сире. Хисеплӗ хӑнасем пӗрремӗш ҫӗнтерӳҫӗсене наградӑсемпе чысларӗҫ. 35 ҫухрӑма чупакансенчен ылтӑн медале Мордваран килнӗ Роман Евсеев спортсмен тивӗҫрӗ. 5 ҫухрӑм чупса тухнӑ пикесем хушшинче те чи малти вырӑна кӳршӗ республикӑран килнӗ спортсменка Маргарита Колесниченко ҫӗнсе илчӗ. Юниоркӑсен хушшинче чи хӑвӑрт утаканни Шупашкарти хӑвӑрт утас шкулӗнче вӗренекенӗ Клавдия Афанасьева пулчӗ. Сергей Мельников пурне те тӑрӑшулӑхшӑн тав турӗ, малашне те пысӑк утӑмсем тума сунчӗ. Унсӑр пуҫне министр тепӗр хут астутарчӗ, шӑп та лӑп пӗр ҫултан ҫак вырӑнтах пӗтӗм тӗнчери чи сумлӑ спортсменсем пухӑнӗҫ, вӗсен пирӗн спортсменсемпе тупӑшӗҫ. Хӑвӑрт утас енӗпе иртекен пӗтӗм тӗнчери спорт уявӗ икӗ ҫул иртсен ҫеҫ пулать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Николай Яковлев.